الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد. قال المؤلف الإمام النووي في كتاب الأذكار نفعنا الله به وبعلومه في الدارين آمين. باب وصية الميت أن يصلي عليه إنسان بعينه أو أن يدفن على صفة مخصوصة وفي موضع مخصوص وكذلك الكفن وغيره من أموره التي تفعل والتي لا تفعل. Bab wasiat mayit untuk menentukan seseorang mensolatkannya atau berwasiat untuk dikebumikan dengan cara tertentu di tempat tertentu, dan juga wasiat tentang kafan dan lain-lain perkara yang boleh dilakukan dan yang tak boleh dilakukan. Berbicara tentang wasiyah. Berwasiat adalah satu perbuatan yang sunnah. Fil hadits man mata ala wasiyatin mata ala sabilin aw ala sunnatin. Barang siapa meninggal dunia sementara ia berwasiat, maka dia telah meninggal dalam keadaan yang baik atau dalam keadaan yang sunnah. Diriwayatkan juga dari Sayyidina Abdullah bin Umar bahwasanya janganlah seseorang berlalu 2 hari baginya melainkan wasiatnya sudah tertulis. Yakni sentiasa update pada wasiat bila ada perubahan. Yani seakan-akan setiap 2 hari itu cek balik. Hikmah daripada seseorang itu mengulang kaji wasiatnya, melihat wasiatnya, memperbaharui wasiatnya adalah untuk menyedarkan dirinya untuk memilih keadaan yang baik untuk meninggal dunia dalam keadaan tersebut dan untuk meraih husnul khatimah, dan juga untuk memberitahukan kepada ahli keluarga mengenai apa-apa yang menjadi tanggungan kepadanya terhadap orang lain atau sebaliknya. Demikian para anbiya sebelum meninggal dunia berwasiat kepada anak-anaknya. Am kuntum syuhada'a idh hadara Ya'qub al-mautu idh qala li banihi ma ta'buduna min ba'di. Ketika Nabi Ya'qub dalam keadaan naza', dia berwasiat kepada anak-anaknya, apa yang akan kamu sembah setelah aku? Wa wassa biha Ibrahimu banihi wa Ya'qub. Nabi Ibrahim berwasiat kepada anak-anaknya, demikian Nabi Ya'qub. Inilah wasiat-wasiat yang dilakukan para anbiya, dan demikian baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam Hajjatul Wada', wasiat yang paling berharga bagi umat ini, yang mana baginda menyampaikan pesanan-pesanan yang disifatkan lan tadillu ba'di abada. Kamu tidak akan sesat setelah aku selama-lamanya. Dengan menjalankan wasiat-wasiatnya Rasulullah. Rawaina fi sahih al-Bukhari an Aisyah radhiyallahu anha qalat, wasiat ini tidak semestinya terkait dengan harta. Tapi wasiat ini juga bila pesanan-pesanan yang bersifat anjuran untuk seorang beramal saleh. Walaupun dalam wasiat itu saya berpesan kepada ahli keluarga saya untuk bertakwa kepada Allah dan istiqamah dalam kebaikan dan meninggalkan maksiat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wasiat. Apatah lagi jika ada hak-hak yang perlu untuk ditunaikan. Karena wasiat itu hak kepada si mati, dan ia menjadi tanggungan kepada orang yang menunaikan wasiat. Sehingga dengan si mati meninggalkan wasiat akan mendapatkan pahala jika ditunaikan wasiatnya. Yang menunaikan
Wasiat juga akan mendapatkan pahala karena memenuhi hajat si mati. Hada berkenaan dengan al-wasiyah. Oleh hada, di antara pesanan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika ditanya, ya Rasulullah, adakah ada bakti anak kepada orang tua bila sudah meninggal dunia? Katanya ada 4 perkara. Yang pertama, mengimamkan salat bagi orang tuanya jika meninggal dunia. Yang kedua adalah mendoakan. Yang ketiga, menunaikan wasiat. Yang keempat, menyambung tali silaturahim kepada ahli keluarga orang tuanya. Qal wa rawaina fi sahih al-Bukhari an Aisyah radhiyallahu anha qalat dakhaltu ala Abi Bakar radhiyallahu anhu yakni wa huwa marid. Siti Aisyah meriwayatkan, saya masuk menziarahi ayah saya, yakni Abu Bakar Siddiq ketika sakit. Faqal fi kam kafantum an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Abu Bakar bertanya, dengan berapa kafan kamu mengkafankan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Faqultu fi 3 athwabin. Aku mengatakan dengan 3 kain kafan. Qal fi ayyi yawmin tuwfiya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hari apa Rasulullah meninggal dunia? Qalat yawmal itsnain. Siti Aisyah mengatakan hari Isnin. Qal fa ayyu yawmin hadha? Lalu hari ini hari apa? Qalat yawmal itsnain. Hari ini hari Isnin, kata Siti Aisyah. Qal arju fi ma baini wa bainal lail. Saya mengharapkan kehidupan saya ini antara saat ini dan waktu malam. Yani ini menggambarkan kalau hari Isnin Rasulullah meninggal dunia dan Isnin itu akan berakhir dengan terbenamnya matahari dan masuk Selasa malam, maka katanya saya mengharapkan berakhirnya hari Isnin, masuknya malam Selasa, saya meninggal dunia. Katanya minta meninggal dunia selepas lalu hari Isnin, ta'adduban, adab sama Rasulullah untuk tidak meninggal dunia di hari yang sama, seakan-akan menyamai kepada Rasulullah SAW. Sementara kedudukannya adalah tiada yang menyamai Rasulullah selain Rasulullah. Kedudukannya adalah setelah Rasulullah SAW. Yani hada ghayah min al-adab. Yani sehingga harinya pun juga minta setelah. Kalau sama seakan-akan menyamai Rasulullah. Bahkan radhiyallahu anhu kalau khutbah akan berdiri di mimbar di bawah pijakan kaki Rasulullah SAW pada tangga mimbar. Nabi pijak pada tangga ketiga, Sayyidina Abu Bakar tangga yang kedua. Katanya tempat saya di sini. Jadi kalau beliau duduk di antara dua khutbah, akan duduk di tangga yang dipijak oleh Rasulullah, bukan di tempat yang Nabi duduk. Datang Sayyidina Umar duduk pada berpijak pada tangga yang ketiga. Hormat kepada Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Demikian mereka dididik oleh Nabi SAW alal adab, dalam beradab. Katanya fanadhar ila thawbin alaihi kana yumarradu fihi bihi rad'un min za'faran. Maka beliau melihat adanya kain yang ditutupkan pada tubuh badan beliau ketika sakit dan ada kesan daripada minyak za'faran. Katanya faqal ighsilu thawbi hadha wazidu alaihi thawbaini fakaffinuni fiha. Ini kain yang menutup saya saat ini nih, yang dipakai untuk penutup badannya sementara ia sakit, cuci kain ini. Tambahkan lagi 2 helai kain untuk melengkapkan 3 kain kafan. Khalifah. Khalifah. Pegang perbendaharaan kekayaan negara waktu itu. Minta dikebumikan dengan kain kafan, yang kain itu sudah dipakai, disuruh cuci.
untuk menutup tubuh badan beliau radhiyallahu anhu wa ardhah. Qultu inna hadha khalaqun, atau anna hadha khalaqa, yakni ini kain sudah usang, sudah lama, atau khaliq, yani bermakna kain itu sudah macam tidak elok lagi, sudah macam kesannya sudah dipakai lama. Qal innal hayya ahaqqu bil jadid minal mayyit. Kata Sayyidina Abu Bakar mengatakan, yang hidup lebih layak untuk pakai yang baru berbandingkan yang mati. Yang mati berhias macam-macam dengan kain kafan. Innama huwa lil muhlah. Ini hanya sesaat sahaja dipakai, tutup kain badan, lepas itu ini akan bertukar semuanya, yang ada di dalam akan menyatu dengan tanah. Falam yutawaffa hatta amsa min lailatul thulatha. Tidak meninggal dunia radhiyallahu anhu, melainkan sudah masuk malam Selasa. Betullah apa yang dikatakan oleh beliau, ingin meninggal dunia di waktu malam, melepasi hari Isnin untuk menjadi orang yang berkedudukan setelah Rasulullah SAW, hatta pada harinya pun juga. Wadufina qabla an yusbiha, dan dikebumikan sebelum waktu subuh. Sebelum waktu subuh. Maknanya time itu juga dibandingkan, dikafankan, disolatkan, dan terus dikebumikan. Radhiyallahu anhu wa ardhah. Wa di antara pesanan Sayyidina Abu Bakar Siddiq berpesan kepada Siti Aisyah. Kemudian aku berpesan kepadamu, wahai Aisyah, untuk engkau memerhatikan dua saudara lelakimu dan dua saudara perempuanmu. Kata Siti Aisyah, saudara lelaki memang ada dua. Muhammad bin Abu Bakar, dan yang satu lagi namanya Abdullah bin Abu Bakar. Adapun dua saudara perempuan, maksud engkau aku dan Asma ke? Kata Siti Aisyah. Ya, karena tak ada lagi anak Sayyidina Abu Bakar yang perempuan kecuali Siti Asma dan juga Siti Aisyah. Maka kata Sayyidina Abu Bakar, bukan dengan saudara perempuanmu yang masih ada dalam kandungan istriku. Yani istri Sayyidina Abu Bakar yang satu sedang hamil dan diberitahu kalau anak akan dilahirkan perempuan. Belum ada skena, belum ada. Kalau aku berpesan kepada kamu, jaga mereka. Hada termasuk bahagian daripada wasiyah. Menunaikan wasiat adalah satu kewajiban, selagi tidak bercanggah dengan syarak. Nah, وروينا في صحيح البخاري أن عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال لما جرح إذا قبضت فاحملوني ثم سلموا وقولوا يستأذن عمر فإذا أذنت لي يعني عائشة فأدخلوني وإن ردتني فردوني إلى مقابر المسلمين. Dalam Sahih Al-Bukhari, wasiat Sayyidina Umar ketika beliau terluka dan lukanya membawa kewafatannya, beliau berpesan, kalau nyawa saya sudah dicabut, maka bawalah saya ke hadapan rumah Siti Aisyah, ucapkan salam dan beritahukan kepada Aisyah, Umar minta izin untuk dikebumikan di samping dua sahabatnya, yakni Rasulullah dan juga Sayyidina Abu Bakar. Karena Rasulullah berada di rumah Siti Aisyah, Sayyidina Abu Bakar juga di rumah Siti Aisyah. Maka Sayyidina Umar minta izin kepada Siti Aisyah, karena itu rumahnya, untuk dikebumikan di samping kedua orang yang amat disayangi. Kalau Siti Aisyah mengizinkan, maka masukkan saya dan kebumikan saya di situ.
Jika tidak, maka kuburkan saya di tempat penguburan kaum muslimin, maksudnya di Baqi lah. Demikian wasiat Sayyidina Umar bin Khattab. Katanya pada pemerintahan Sayyidina Umar bin Abdul Aziz, terdapat suatu keadaan yang terjadi di makam Rasulullah SAW yang memerlukan renovate. Maka ketika direnovate, didapati dinding hujrah itu roboh. Dan ketika roboh, bukan roboh semua, dan ketika roboh, dinampak kaki. Dinampak kaki yang kelihatan dan masih utuh. Maka semuanya berada dalam keadaan terpegun, terkejut, kharisma, haibah, khawatir itu adalah kaki Rasulullah SAW yang tak tahu macam mana nak buat. Di zaman Umar bin Abdul Aziz. Zaman Umar bin Abdul Aziz lebih kurang pada tahun, yakni lebih kurang hampir 100 tahun daripada wafatnya Rasulullah SAW. Ketika itu sahabat sudah hampir tidak ada, sudah meninggal semua. Jadi terhenti waktu itu kerja untuk nak meneruskan memperbaiki hujrah syarifah. Sampailah datang cicit Sayyidina Umar bin Khattab daripada Sayyidina Abdullah bin Umar. Ketika diizinkan untuk masuk dan melihat kaki, lalu mengatakan, kamu jangan risau, ini bukan kaki Rasulullah, ini adalah kaki datuk aku Umar. Macam mana boleh tahu? Dan aku mendapatkan cerita daripada ayah aku, daripada atuk aku, yang Abdullah bin Umar. Bahwasanya ketika mengebumikan Sayyidina Umar, dan posisi Sayyidina Umar itu berada di bawah Sayyidina Abu Bakar Siddiq, galian itu tidak mencukupi dengan saiz panjang atau tinggi Sayyidina Umar. Ini Sayyidina Umar itu badannya itu tinggi. Jadi untuk dingamkan dengan dinding itu lebih panjang kaki Sayyidina Umar. Jadi digali lebih ke dalam untuk masuk di bawah dinding. Jadi ketika dinding itu roboh, yang nampak kaki Sayyidina Umar. Maka di situ dapat dipastikan karena adanya hadis sanad daripada cicit Sayyidina Umar, dapat cerita daripada ayahnya daripada anak Sayyidina Umar yang terjun langsung ketika mengebumikan ayahnya, dan diceritakan tentang penggalian di bawah dinding tersebut. Maka didapati ketika dinding itu roboh dan nampak kaki itu adalah kaki Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu wa an baqiyati ashabi Rasulillah ajma'in. Setelah berapa tahun, hampir 100 tahun, kekal macam itu saja, tak berubah. Karena beliau syahid, dibunuh seorang beragama Majusi, Abu Lu'lu' al-Majusi. Ketika ditikam, Sayyidina Umar bin Khattab sedang ingin melakukan salat. Kemudian ketika dibawa ditanya, siapa yang bunuh aku? Orang Muslim ke bukan? Katanya bukan, orang Majusi yang membunuh. Alhamdulillah, segala puji bagi Allah yang aku dibunuh bukan dengan tangan orang Islam. Yang dipikirkan kalau yang membunuh orang Islam, dosanya di hadapan Allah macam mana? Dipikirkan hukumannya akan menimpa orang itu. Kalau kafir, nah, wallahu ta'ala alam bisawab. Semoga Allah memberikan kepada kita husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Ba'da umrin tawil wa halin jamil wa thabat tamkin. Bismillahirrahmanirrahim. قال المؤلف الشيخ
Badruddin Muhammad bin Ibrahim bin Jamal Al-Kinani Al-Syafi'i fi kitabih Tadhkiratus Sami' Al-Mutakallim fi Adab Al-Alim wal Muta'allim. Qala Sufyan ibn Uyainah Amir al-Mu'minin fil hadith. Sufyan ibn Uyainah, arfa'un nasi indallahi manzilatan man kana bainallahi wa baina ibadihi wa hum al-anbiya wal ulama. Ini sudah bahas malam ini. Orang yang tertinggi di sisi Allah adalah orang yang menjadi penghubung antara Allah dengan hamba-hambanya yang lain, yaitu para anbiya dan para ulama. Wa qala aidan lam yu'ta ahadun fid dunya syai'an afdal min an-nubuwwah wa ma ba'da an-nubuwwati syai'un afdalu min al-'ilmi wal fiqhi. Faqila amman hadha? Qala 'anil fuqaha'i kulluhum. Sufyan bin Uyainah berkata, tidaklah seseorang diberi oleh Allah Subhanahu wa taala sesuatu di dunia ini yang lebih afdal daripada diberi kenabian. Dan orang diangkat oleh Allah sebagai nabi dan rasul. Inna Allah istafi minal malaikati rusulan wa minan nas. Allah memilih daripada malaikatnya rasul-rasul, daripada manusia dipilih oleh Allah untuk menjadi nabi-nabi. Fahimtum? Wa setelah kenabian yang tertinggi sekali adalah ilmu dan fiqh. Katanya lebih tinggi daripada apa? Katanya lebih tinggi daripada seluruh fuqaha yang lain. Qala Sahlun, man arada an-nadhara ila majalis al-anbiya falyanzur ila majalis al-ulama fa'rifu lahum dhalik. Ini Sahal bin Abdullah At-Tusturi mengatakan, barang siapa yang ingin mengetahui majlis-majlisnya para anbiya, maka adalah dia melihat majlisnya para ulama. Majlis yang dihadiri oleh ulama, baik itu majlis ilmu, majlis zikir, majlis hadarah, majlis maulid, majlis Quran, majlis yang dihadiri oleh ulama. Majlis yang mengingatkan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Bukan majlis-majlis yang ngomong kosong. Bukan majlis-majlis yang ada provokasi. Bukan majlis-majlis yang menanamkan kebencian. Bukan majlis-majlis yang menceritakan keburukan orang. Bukan majlis-majlis untuk menjatuhkan orang. Bukan majlis-majlis yang menimbulkan persaingan dan perselisihan antara kelompok. Majlis itu bukan majlisnya para anbiya. Naam. Qala Syafi'i, in lam yakun al-fuqaha al-'amilun awliya Allah, falaysa lillahi wali. Imam Syafi'i berkata, kalau para fuqaha yang mengamalkan ilmunya bukan menjadi wali-walinya Allah, maka tak ada wali di sisi Allah Subhanahu wa taala. Yang memberitahukan siapakah wali-wali itu? Waliullah al-fuqaha al-ulama, mereka wali. Walaupun tak nampak keramat, walaupun tak nampak hal-hal yang luar biasa, walaupun tak terbang, walaupun tak tak menjadi orang yang menyembuhkan orang sakit on the spot. Al-wilayah ukurannya adalah al-istiqamah dengan ilmu. Dikatakan bahwasanya hal-hal yang luar biasa berbentuk karamah itu tanda kecil kepada kewalian seseorang. Atau dikatakan macam gula-gula bagi hakikat kewalian seseorang. Haqiqatul wilayah, ma'rifatullah, kedudukan hakikat wilayah itu orang yang memiliki ma'rifah kepada Allah yang paling dalam. Hatta tak nampak apa-apa hal yang luar biasa bagi dia. Wilayah ini bukan mesti dilihat oleh orang. Wilayah itu adalah anugerah yang Allah kasih kepada orang. Bukan orang lain nampak ini orang hebat. Oh, ini doanya mustajab. Oh, ini kalau doakan orang sakit dengan air dia boleh cepat sembuh. Ada wali. Ukuran seperti ini bukanlah hakikat ukuran
pada wilayah seseorang. Jika orang tak punya itu semua, tapi dia punya ma'rifah kepada Allah, maka dia wali. Mungkin lebih baik, lebih tinggi darjatnya daripada yang lain-lain yang boleh menampakkan hal-hal yang luar biasa. Garisnya Syekh Abdul Qadir Jilani Abu Yazid Al-Bustami mengatakan, kalau kamu melihat orang itu berjalan di atas air tak tenggelam, di atas udara tak jatuh, jangan percaya dulu. Timbang dulu perbuatannya sesuai tidak dengan Al-Quran dan juga As-Sunnah Al-Mutahharah. Wa an Ibnu Umar radhiyallahu anhuma, majlis fiqhin khairan min ibadati 60 sanah. Majlis fiqh, yani hadir majlis fiqh, lebih baik daripada beribadah 60 tahun. An Sufyan ats-Tsauri wa Syafi'i radhiyallahu anhuma, laisa ba'da al-fara'id afdal min talabil ilmi. Tidak ada setelah melakukan perbuatan yang fardu lebih mulia daripada perbuatan mencari ilmu. Oleh hada ulama ketika membahaskan tentang kalau ada majelis ilmu, kemudian kita anak salat sunnah, mana yang lebih afdal? Kita salat sunnah ke atau hadir majelis ilmu? Hatta ikhtalafu, berbeza pendapat kalau masuk masjid. Ada majelis ilmu halaqah, kemudian kita perlu untuk salat tahiyatul masjid. Mana yang kita dahulukan? Tidaklah menjadi perbezaan seperti ini, melainkan ingin memberitahukan betapa mulianya majelis ilmu sehingga menjadi perbezaan ulama kepada orang yang baru masuk masjid, yang hak masjid itu adalah melakukan salat tahiyatul masjid, tapi bila ada majelis ilmu, di sini ulama berbeza pendapat. Yang pertama mengatakan hadir majelis ilmu. Yang kedua mengatakan kehormatan masjid utama, dipercepat salat tahiyatul masjidnya supaya tak terlepas daripada menghadiri majelis ilmu, atau jika salat tahiyatul masjid akan terlepas majelis ilmu, maka dia diutamakan menghadiri majelis ilmu dan menggantikan tahiyatul masjid dengan at-tasbihat. Faham tom? Baginda Rasulullah masuk dalam masjid, ada majelis doa, ada majelis ilmu. Nabi mengatakan dua-dua ini majelis baik. Yang ini lebih baik majelis ilmu. Saya diutus oleh Allah sebagai seorang menyampaikan ilmu. Majelis doa ini yang dapat dia sendiri. Orang berdoa dia dapat. Itu pun kalau diberi. Kalau tidak pun juga mungkin disimpan. Tapi majelis ilmu manfaatnya untuk yang hadir dan untuk orang lain. Karena dengan ilmu bukan hanya orang berilmu saja dapat faidah, tapi mendengar pun juga mendapatkan faidah. Naam. Wa qala az-Zuhri rahimahullah, ma'ubidallahu bimithli al-fiqhi. Tidaklah Allah itu disembah sebaik mana disembah dengan ilmu, dengan fiqh. Wa an Abi Dzar wa Abi Hurairah radhiyallahu anhuma qala, babun fil min al-ilmi nata'allamuhu ahabbu ilaina min 1000 rak'atin tatawwu'a. Wa babun min al-ilmi nu'allimuhu umila bihi aw lam yu'mal ahabbu ilaina min 100 rak'atin tatawwu'a. Abu Dzar dan juga Abu Hurairah radhiyallahu anhu berkata, satu bab ilmu yang kami belajar lebih kami senangi berbandingkan kami melakukan 1000 rakaat salat sunnah. Satu bab dari ilmu yang kami ajarkan kepada orang lain, diamalkan oleh orang itu atau tidak, lebih kami sukai berbandingkan kami melakukan salat 100 rakaat. Yani dalam menyampaikan ilmu ini, tugas penyampai menyampaikan. Bukan tugas penyampai kalau diamalkan baru saya sampaikan. Kalau tadi diamalkan tak menyampaikan. Tugas para anbiya menyampaikan. Ma'al rasul illa al-balagh. Tugas para rasul hanya menyampaikan. Ya ayyuhar rasul balligh ma unzila ilaika min rabbik. Faham dong? Jadi menyampaikan ilmu lebih baik daripada 100 rakaat. Yang mendengar itu amal tak amal, tetap perbuatan menyampaikan lebih afdal. Wa qad dhahara fi ma dzakarnahu anna al-ishtighal bil ilmi lillahi afdal min nawafil al-ibadah al-badaniyah min salatin wa siyamin wa tasbihin wa du'ain wa nahwi dhalik. Lianna naf'al ilmi ya'ummu sahibahu wan nas wan nawafil al-badaniyah maqsuratun ala sahibiha. Demikian orang yang sibuk mencari ilmu lebih baik daripada ibadah-ibadah yang sunnah.
Lebih baik daripada salat sunnah, puasa sunnah, tasbih sunnah, doa yang sunnah. Karena manfaat ilmu itu memberi manfaat kepada orang yang menyampaikan dan orang lain yang mendengar dan mengamalkan. Sementara salat sunnah manfaatnya itu hanya kepada diri orang yang melakukannya. Wali'anna al-ilma musahhihun li ghairihi minal ibadat. Ilmu itu juga dapat memperbetulkan ibadah-ibadah yang lain. Untuk kita tahu ibadah kita betul atau tidak, ilmu yang menentukan. Fahiya taftaqiru ilaihi wa tatawaqqafu alaih. Sehingga ibadah yang kita lakukan perlu kepada ilmu. Wala yatawaqqafu alaiha, sementara ilmu tidak memerlukan sementara ilmu tidak memerlukan kepada kebenarannya dengan ibadah. Ada kalanya orang tahu benda ini betul, benda ini dianjurkan tapi tak buat. Bukan bermakna kalau dia tak buat, apa yang diketahui tak betul. Wali'anna al-ulama warathatul anbiya, karena para ulama pewaris para anbiya alaihi salatu wassalam wa taslim, walaysa dzalika lil muta'abbidin. Sementara orang yang ahli ibadah bukan pewaris para nabi. Yang menjadi pewaris para nabi adalah para ulama. Apa sebab? Ilmunya, nabi itu punya ilmu menyampaikan, ulama punya ilmu menyampaikan. Perbezaannya adalah ulama tidak mendapat kedudukan kenabian. Wali'anna ta'atal alimi wajibatun ala ghairihi fi, dan juga orang alim itu wajib ditaati. Hatta orang ibadah kena taat pada orang alim. Kalau dia tak berilmu, orang ahli ibadah tak berilmu, kena taat pada orang alim. Untuk mengetahui daripada mana tanpa ilmu. Kalau dia hanya beribadah sahaja tak punya ilmu. Orang ahli ibadah tak tahu hukum faraid. Macam mana dia nak buat? Bagi ulama dia. Nah, wali'anna al-ilma yabqa atharuhu ba'da mauti sahibihi, dan ilmu itu akan kekal walaupun orang yang berilmu tadi sudah meninggal dunia. Kitabnya, muridnya, madrasahnya, rekamannya, YouTube-nya, TikTok-nya, kalau direkam, orang masih boleh ambil manfaat. Bukankah sekarang orang masih banyak mengambil manfaat daripada ulama-ulama sudah meninggal dunia, daripada Abu Bakar Masyhur, daripada Habib Salim Syatiri, daripada Habib Hasan Syatiri, ramai. Semoga yang masih hidup diberi sehat walafiat insyaallah rabbil alamin. Wa ghairuhu minan nawafil tanqati bi mauti sahibiha. Sementara amal-amal ibadah itu akan habis bila yang melakukan meninggal dunia. Ya kan? Apa yang akan boleh dilakukan kalau amal ibadah itu hanya manfaatnya kembali kepada orang yang melakukan. Kalau sudah meninggal dunia tak ada lagi. Tapi ilmu masih boleh dimanfaatkan. Wali'anna fi baqa'il ilmi ihya'u syari'ah wa hifdha ma'alimil millah. Dengan ilmu itu syariat dapat dijaga, agama dapat dijaga dengan ilmu. Ada beberapa faedah mengenai keutamaan ilmu dan orang-orang yang berilmu. InsyaAllah kita sambung pada pertemuan yang akan datang. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala anugerahkan kepada kita ilmu yang bermanfaat, ilmu yang mengangkat darjat kita, ilmu yang mendekatkan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Amin. Allahumma amin. Bisirril Fatihah. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.